Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні, мин кӧмес-кӧмес мында хакас тілінеңер чоохтан саларға сағынчам. Сағынчам, изер-изер чоохтанарым, нинҷе-нинҷе кӧріг идерім, кемге-де туза полар тіп мин ізенчем. Кӧзідімге алза, вот хакас тілі пӱӱнгі туста ниме кирек? Мин сынап чоохтаза, пір журналисттің, редактордың, ол тоғынған «Ленин чолы» газетада, адабысым ол кізіні, ну, редактор полған. Сурғам анаң, вот, сірер хайди сағынчазар? Хакас тілі ӧзер бе мының андар, чох па? Ол редактор кізі, сизініңер, редактор кізі газетада тоғынған. Ол піди тіпче. А мин киртінминчем, тіпче, хакас тілі ол ӧл пар, ол, ну, ӧл пар ол тіл. Ол «Ленин чолы» газетаның редакторы иди тіпче. Мин пілчем, пӱӱнгі туста хакас тілінің ӱгретчілерінің аразында кӧбізі идӧк сағынчалар. Ол сах идӧк. Ол хакас тілі ӧл пар. Кӧбізі іҷе-пабалар уже ӱдір салғаннар ибірлерінде, я, хакас тілін, я, ӱгренминчелер. И пӱӱнгі чонның кӧбізі сағынча, хакас тілі ол уже мёртвый тіл. Аны орыстар чоохтанчалар, и хакастар аны идӧк чоохтанчалар. Я. Мин хайди сағынчам? Мин иди сағынминчам. Мин сынап чоохтапчам, мин иди сағынминчам. Мин сағынчам піди. Тіріг ниме, я, тіріг ниме, хаҷан даа ол тіріг ниме. Ам хакас тілі тіріг. Мин тірігзім, а тіріг кізі кӱстенче хайдағ-да нимелерні чайап идерге и аны хайди-да ӱннендірерге, я. Мин тіпсем, хакас тілі ӧл парар, ну, кирек аны идерге. Мин анда даа удурлапчатсам, вот пу сағыстаң мин удурлапчатсам хыдат тіліне. Пірдее ікінҷілебин пӱӱнгі туста. И прай хыдат адын алдын алчатсам, и хыдат культуразын, и хыдат чирінзер чуртирға парыбызачатсам. И анда, я, и анда халарчатсам. Хыдат цивилизациязы пӱӱнгі туста ол иң кӱстіг, иң кӧрімніг, и аның чолы алғым, ағаа саларға кирек. Че мин салчам хакас тіліне, хыдат цивилизациязына нимес. Мин хаҷан хыдат тілін ӱгренчем, мин аны ниме ӱгренчем? Мин аны ӱгренчем хыдат тілінің культуразын хакас тіліне тілбестирге. Мин аның ӱчӱн ӱгренчем пасха тіллерні. Мин ӱгренчем тӱрк тілін, ноға хакас тіліне тілбестирге. Мин хакас тілі ӱчӱн ӱгренчем. Ноға хакас тілі? Мында пар аймах оңдайлар. Ол орта аны хайди чоохтап полҷаң. Хаҷан кізі, я, хайдағ-да нимені кӧріндіре ит саларға итсе, ол пасха кізілернің хыринда пасха кӧрінерге кирек. Ну, хайдағ даа полза конкуренция пар. Конкуренция ол пар. Аны чох ит полбассың. И искусствода ол идӧк пар. Поэттернің аразында конкуренция пар. Поэттернің аразында, пазох чоохтапчам, пар конкуренция, орыстап чоохтапчам, я. Кізі хаҷан даа пасхазынаң артых сағынмалча. Ну, кӧрімге алза. Ал палалар пурунғы поэттерді Гомер, я, анаң Лукреций, анаң Вергилий, ол латин тілінең пасхан поэттер, анаң Данте, пасхан италия тілінең, я, мин алчам иң не килкімнерін, иң не килкім конкуренция, я, ох тиктер мин албинчам. Шекспир англия тілінең, я, Гёте немец тілінең, я, Пьер Ронсар анда, Вийон ползын Франция тілі, я, французтар тілі. Мицкевич Польша тілі, ортын, орыс, Пушкин пілдістіг, я. Самый мындағ мощный конкурентный табынох, кемнең хада хынығ постың кӱзін тиңнезерге. Ортын Азияда парлар Фирдоуси, перстернің тӧстегҷілерінің пірсі, я, перс килкім поэттернің пірсі, ана Низами анда хандыра табынох пар, я, фарси пар анда, фарси тіпчем, Джами, я, анаң Наваи, Алишер Наваи, тюрк табын, вот пу адаң кізілернің соонда тюрк тілінең пасча. Я, пӱӱнгі туста Баинов, Моисей Баинов, я. И хайди пу табыннарның аразында посты чарыт поларға. Орыс тілінең пассам, чарыт полбассым, ноға? А орыс тілінде Пушкин одырча, ол анда пик одыр салған, и хайдағ даа табаны піди кидер тастабызарға ағаа ӱренмес. Кізі орыс тілінең пасса, ол Пушкиннің кӧлегі полар хаҷан даа. Немец тіліне килзем, мин немецтер кӧлегі полам, Гётенің кӧлегі полам, я. Хыдат тіліне килзем, мин Либоның кӧлегі полам, анда Либо, я, ну, ещё поэттер, я, хыдат ол цивилизацияда, я. А хакас тілінде? Хакас тілінде сағамғы туста постың орнын орныхтыр салҷаң оңдай пар. Чарир тіпсек, ана Баиновтың кӧлегі, я. Но Баиновтаң хада пірге турыбызарға чарир. Оңдай пар андағ. Ам мындағ технологичный ниме тіпчебіс, технологический. Амға читіре пу хайди пу поэттердең ас поларға. Пу прай адам Гомер, я, Вергилий, Лукреций, Гёте, анда прай адам Пушкин, хайди олардаң ас поларға, Низами, Алишер Навои, я. Пӱӱнгі туста олардаң ас поларға чарир, поэзияда мин чоохтапчам, ас поларға чарир, пу кибеліс узында, кибеліс пасчаң узында поэт чіли, я, хайди аны ас поларға чарир. Хакас тілінең ас поларға чарир, оларда прайзын. Аннаңар мин пасчам хакас тілінең. Ноға хакас тілінең олардаң ас поларға чарир? Піди хынығ сурығ, я. Хакас тілі ол экономика тілі нимес, ол бизнес-проект нимес. Прай килкім тіллер пӱӱнгі туста ол бизнес-проекттер. Пӱӱнгі вот ол материальная цивилизация адалча, я, алыңар англия тілін, ну, ниме итчелер англия тілінең, ну, бизнес ит парчалар, я. Поэзия анда, поэтический тоғыстар полза даа, олар санға албинчалар, алчалар хайдағ-да корпорациялар, я, ну, хазналар, я, бизнес-проекттер. Хакас тілі ол бизнес нимес, хакас тілінең бизнес ит полбассар. Орыс тілінең кізі кибеліс пасча, ол ахча сари анда піди чыстан сыхча. Вот, о, мин, я, гонорар ал поларым мин анда. Пушкиннің кӧлегі дее ползам, ну, зато мин гонорар ал поларым. Романнар пазарға чарир анда, детективный романнар, анда женский романнар, хайдағ даа романнар, я, син анда хығырҷаң потребительлер пар, орыстап чоохтаза, я. И син ол бизнес-проект. Анда чайаачы тоғыс уже ікінҷі орында турча, чайаачы син. Пастап анда турча бизнес. Килкім тіллерде пӱӱнгі туста литература ол бизнес-проекттер. А минің кӧңнім бизнес нимес, литература тоғызы, а чайаачы тоғыс. Бизнес-проект нимес ол минің медиароман, ол минің чайаачы тоғыс. А чайаачы тоғыста кӧзідерге чарир хайдағ даа тілде, пасхазы пірдее чоғыл. И мин марығласчам пу тігі поэттернің, чайаачыларның чіли. Я, оларның хада. Аннаңар адапчам пу улуғларны, аннаңар мин оларның чолларын істесем, кӧрчем, ну, ниме олар хайди пасханнар, ноға олар иди пасханнар, нименің, я, устары хайдағ, сюжет, ситуациязын, тіл хоостары, хозымлары хайди, я, технологиялар. Технологияларны кӧрчем хайди даа. Технологиялар саринаң кӧрзем, мында самый иң хынығ мында сығыс килче, пу прай адам поэттер, олар прайзы тоғынғаннар чаҷын технологияларында. Чаҷын, я. А мағаа оңдай пол парған тоғынарға компьютер технологияларында. Хаҷан даа чир ӱстӱнде андағ ниме полбаан. И кинетін сых килче медиароман. Медиа. Конечно, мин аны табырах айткам, піди табырах, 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 я, чалтырама кӧзітпин, идеязын мин кӧзіткем. Ӧӧн сағызын кӧріңер, кибелістіг романға компонент, пу медийный компонент, орыстап чоохтаза, аны ӱнендір саларға чарир, я. Аны кӧріглеп саларға чарир, я. Кӧріг ол видео. И ол шанс тігі прай адаан килкім поэттернің хыринда турыбызарға тиңні. Пірдее тӧбін нимес, я. Технология саринаң алза, ам сурыбызарға піди чарир. А чарир ба кӧрібізерге, адап пиріңер, чаҷын технологияларын тузында иң килкім поэттерні кемні пілчезер чаҷын технологияларында? О, Гомер, я, Вергилий, Лукреций, Гёте, анда кӧптер, Шекспир, Пушкин, Фирдоуси, Низами, Джами, Навои, я, Моисей Баинов. А компьютер технологияларының поэттерін кемні адирҷыхсар? А компьютер технологияларында Сибдей Хакас. Я? Хакас? А кто такой? И хаҷан технология сыларны турза, а хайди оңнай мында ит салған медийный компонент, я. Сибдей, тіглернің соонаң. Хайдағ ниме, хайдағ сағыс анда артыс саларға чарир. И кізі анаң удурча, пу хаҷан технологический нимелерін кӧрзе, я. Чааҷын технологияны илееде чӱзер ле поэттер, муңарлап оларны илееделер. Компьютер технологияны, компьютернің идеязын поэзияға киріп, поэтический, поэзия нимелерінең хада хостандыр саларға. Андағ поэттер, конечно, ам парлар, олар пасха тіллерде, я. Но хакас тілінде дее пар ол. И мында уже пасха шанс кізінің. Хаҷан мин аны піл полғанда, мин позымҷа піди мурст парғам. Анаң арты мин ӱгренгем блог идерге, и мин блог ӱнетін анаң ӱгрен полғам, я. Мин позым, то есть, ӱгрен полғам монтаж идерге, позым ӱгрен полғам сайт идерге, прай медийный компоненттарға позым ӱгрен полғам, ноға. Чааҷын технологияларының тузында поэт, ну, ниме ит поларға кирек? Ну, алфавит ӱгренібізерге кирек, и пічіктернің орта пазарға чааҷын. Паза аның навыктары кирек чоғыл, технический навыктар. А компьютер тузында технический навыктар алғыдыл парғаннар, я. Хоза мисті тоғынтырарға кирек, компьютер программазын орныхтырарға кирек, я. Компьютернің оңдайларын пілерге кирек, монтаж идерге, сур поларға, технический нимелер кӧп, я. Аны ит поларға кирек, ағаа прай ӱгренерге кирек. И хоза ещё стихтар пазарға. И стихтарның фабулазы поларға кирек, аның, ну, полтызы. Аның идеязы. Ам идея. Хайдағ сағыс Сибдей кӱстенген чоохтанарға пу медийный компоненттең. Хайдағ наа сағыс. Пу прай адан поэттернің аразында. Ну, Гомердің. Хайдағ ӧӧн сағыс Гомердің. Гомердің ӧӧн сағызы чоохтап пирерге, хайди Одиссей анда пасха чирлерде чӧріп, я, ну, аның нымах оңдайынҷа, синінҷе, нымах ол, алыптығ нымах ол. А Вергилий? А Вергилий идӧк кӧкче Гомерға, че ол пасча уже императордаңар, нымах чіли, но уже, ол уже кізідеңер, сын кізідеңер пасча. А Вергилий, Вергилий тіпчем Лукреций, я, «Природа вещей». А Лукреций, ну, ниме? А ол наукаҷа трактат пас салған, Хан Тигірдеңер. О, наукаҷа трактат Хан Тигірдеңер поэзияда. Лукрецийдің соонда паза пірдеезі паспаан. Андағ синде, андағ трактат. Данте пас салған пу кірістіг киртіністің этиказын анда чарыт пирген, я. Гёте улуғ этиканы чарытхан немец тілінең, ол кӧзіткен немец тілінең хандыра оңдайларын. Пушкин ол кирекке уже тартылбаан, Пушкин пасхан олаңай кізідеңер, я. Евгений Онегиннеңер, ол город чуртағҷызының, я, тилістерінең пасхан, я. Ортын Азияда пасханнар постарының кибірлері хоостыра олар, я. Хыныстаңар, Фархад и Ширин, анда Искандер-наме, пазох анда полководецтер, я. Моисей Романович хыныстаңар пасхан Баинов. А Сибдей нимелерін пасча? А Сибдей прай пу нимелерді анализ итіп, чир ӱстӱнде хайдағ ниме полған, я, кӧріп, хайдағ салтарлар килді кізі хыйғазы, и ол пасча ікінҷі узарадылған анаң андары пілістіг, піліс хоостыра, кибелістіг медиа роман адалча «Хан Тигір кимезі». Ол наукаҷа трактат, принциптер анда парох. 2000 азыра строка. 2040 па. Наукаҷа трактат Лукреций чіли иділген полған, и анда пар сылтағлар Виктор Катющиктің научный монографиязына. А Сибдей кӧзітче нимені? Сибдей кӧзітче мындағ сағысты. Кӧріңер, чир ӱстӱнде прай нинҷе килкім поэттер полғаннар, я. Олардың принциптерін Сибдей ит полча, и ямбтаң кибеліс пас полча. Ямбтаң, я, роман ямбтаң пазылған полған. Ямбтаң нимес анда, анаң пасха, я, алыптығ оңдайлығ нимелер парох, я. Анаң кӧзітче, кӧріңер, хайди пӱӱнгі туста сынында Хан Тигір нимезі. Пілістің сын оңдайларын кӱстенгем кӧзіт пирерге. Ол пӱӱнгі кізінің піліс сині. Ноға мин тіпчем, мин сыбыра піліске салчам, киртініске нимес. Я, чир ӱстӱнде пар ікіле чозах, піди поэзияны прай алза, я. Пар лирика, орыстап чоохтаза, лирическая поэзия, я, мин пазох адапчам килкімнерді ле. А Лукреций ол піліс чозағы. Пар пу хыныс чозағы, мин иди адап салғам. Хыныс чозағы, я. Хыныс Худайға, хыныс киртініске и прай, я. А пар піліс чозағы, піліс чозағы Лукреций чалғызаанда одырча. Чалғызаан одырча Лукреций. Паза кізі мин кӧрбинчем. Пушкин піліс чозағы, пасхалары прай, пасхалары прай хыныс чозахтары, хыныс анда. Ӧӧн идеязы хыныстаңар. Хыныс аймах пасха. Піліс чозах пір ле кізі тутхан. И аны соонда Сибдей тутча. Піліс чозағын тутча. Піс чир ӱстӱнде прай килкім поэттернің аразында, я, піліс чозағын ікі ле кізі тудып, кибеліске аны салып чарыда чоохтанар. Ну, ещё Ломоносов кӱстенген поэт чіли аны чарыдарға. Ну, аның поэмалары килкім чоғыл, ол олаңай кибелізектер, я. Аннаңар мин адапчам килкім жанр, романнарны кӧрчем, я. И ол саринаң, конечно, кӧрзе, хаҷан мин аны прай кӧр полғанда пілістіг, ниме, пу поэзия кибірлері, я, кибеліс кибірлері. И мин кӱстенгем аны идерге хакас тілінең. И пірезі киліп, аны кӧрер, пу нимені анализ ит кӧрер, я, ноға Сибдей пасхан хакас тілінең, ноға ол аны иткен хакас тілінең, орыс тілінең нимес, я, орыс тілінең дее пасхан полза, ол кӧрімнең тоғыс полҷых, сынап чоохтаза, ноға Пушкиннің хыринда, я, Пушкин чаҷын технологиялары, Сибдей Том орыс тілінең пасхалаҷых медийный технологиялар, и прай аны, мин тібеспін, Пушкинні оттенять ползарға чарир чох. Но Пушкиннің хыринда матламаң тур саларға чарир полған наа технологияларны. Чарир полған аны ит саларға, мин ағаа салбин сыххам. Мин пілчем, орыс тілін мин пас полҷыхсым аны. Но мин ағаа салбин сыххам, мин салғам хакас тіліне. Ноға хакас тіліне? Ам чоохтапчам, ноға хакас тіліне салғам, орыс тіліне нимес. Чир ӱстӱнде прай тілістернің алза, цивилизацияларның пӱткеннерін алза, килкімні, мин килкімні чоохтапчам, пар ікі ле оңдай. Орыстап аны тіпчелер восточная цивилизация и западная цивилизация. Іскеркі, кидеркі кибірлес оңдайлары. Ол мындағ, кидеркі оңдай, западная цивилизация тізе, тӧстенче пу пурунғы пирамидаларның пасти, египетская те нимелернің, шумерский нимелернің, вот анаң пеер, я, ӧсіп, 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 я, анаң Европаға читчелер, я. Пір цивилизация полған, индусская древняя цивилизация тіпчелер, я, санскрит тіллер, нимелер анда, я. И анаң хыдат цивилизациязы. Ӱс. Чир ӱстӱнде толдыразынаң тарап парған кидеркі цивилизация. И ол піске читкен пӱӱнгі тадарларға, а тадарлар кемнер? Олар іскеркі чонның сағыстығ оңдайлары, іскеркі. Піс западная цивилизация нимеспіс, піс іскеркі, восточная цивилизация. Восток. Пӱӱнгі туста іскеркі цивилизациязы азахха турып, кӱн чарығына толдыра чарып пастапча. Ол ам на пасталча. Толдыра оңдайынаң, технология саринаң, я, экономика саринаң. Ол, мин чоохтапчам, хыдат хазыназынаңар. Ол восточная цивилизация. Хыдат чонның пілінізі, ол Хан Тигір, дао, даосизм тіпчелер, я, Хан Тигір пілізі, я, Хан Тигір оңназы, ол кірес киртінізі нимес ол. Ол Хан Тигір оңдайлары, я. И Хан Тигір, піс идӧк Хан Тигір оңдайларынаң чуртапчатхан кізібіс, я. Принциптері тӧӧй пістің. Принциптер тӧӧй. И аннаңар даа мин одырчам Восток теені, я, іскеркі цивилизация. И пілістіг, іскеркі цивилизация ол, орыстап чоохтаза, следующий технологический уровень, я. Амға читіре прай цивилизациялар килген, ол ноймаға одырған. Энергия хоостыра прай технологияларын алза, я, пу, олар одырғаннар ресурсы, теен ниме, земные ресурсы, я. Ну, хара, парға пурнада суғ парына одырғаннар, я, анаң, ну, анаң нефтьха, я, вот. А нимеге одырча іскеркі цивилизация, хыдат нимезі, олар одырча бестопливный технологияға, на принцип. Бестопливный технология, ол Хан Тигір оңдайлары, ол гравитационное поле анда тіпчелер, іткіс кӱзі тадарының, я. И ол технологияға одырча хыдат хазыназы, ол аны піле тура итче, ол сизінче аны, я. Ол кӱстенче ол технология одырарға. И хакас тілінең пазылған медиа-роман, ол аны символ чіли кӧзітче. Наа килче, наа экономика. Наа, орыстап чоохтаза, новый технологический уклад тіпчелер. Прай наа ниме килче, наа пілініс, наа экономика, наа ахча системазы, валютный мир тіпчелер, я, новый валютный мир тіпчелер. Прай наа ниме килче, андағ ниме алғым ни чир ӱстӱнде чох полған. Аны ит парча іскеркі цивилизация, ам кӧдір парча. И ол ут полар. Я. Аннаңар даа мин пасхам хакас тілінең. А орыс тілі ол западная цивилизация. Ол андартын прай нимелерді сӧзінең тартын алған. Прай нинҷе наука тоғыстарын алза, я, олар тӧстенчелер нимеге. Прай терминнерін алчалар пурунғы грек тілінең, пурунғы латин тілінең алчалар, я. А тадар тілі алча позының ресурстарынаң. Ну, пілістіг, піс тузаланчабыс, улуғ кидеркі чонның чидіглерін чізе. Че піс ещё позыбыстың тӧстіглерін кӧрчебіс. И ол саринаң пістің хакас тілінің тӧстіглері хайғай алғымны толдыра ам одырча. Ол ӧӧн хан тигірнің толдыра пілізінде, сизігінде одырчатхан ол хакас тілі, я. Ну, мин чоохтапчам пу роман хоостыра чізе. Аннаңар мин кӱстенгем пазарға медиароман хакас тілінең, пілдіріп пу нимелерні. Мин аны піди чоохтапчам, піреелер сағынарлар, а, ну, хайда синің пу кирі чилістерің чізе. Пу нимені вот мин чоохтадым, а кирі чилістер кибелістіг романда пар ба? Пар, пар, кӧр кӧріңер, кӧр кӧріңер. Я. Хайди ол пар, кӧр кӧріңер аны, я. Че, кӧріңер, мин дее пір ле кибелістіг роман пас салдым. Ну, пӧгінчем ам даа пазарға. А нименеңер анаң андар полар? Ну, пілістіг зе, пір романнаң кізі тың чарых полбас, пас саларға кирек 10-ҷа кибелістіг роман. 10-ҷа кибелістіг роман пазыл парза, анда даа пілістіг, я, хайдағ даа идея ол чалтырама кӧрін парар. Ол чалтырама кӧрін парар. Пір роман ол идея кӧрінминче. Вот хайди-да піди мин мыны пасчам пу кӧрігні, я. Пір саринаң сағынчам, кем дее сағынар, ну, полған на кізінің позының сағызы, но даа ниме сағынзар, миннеңер, я, махтанча, ӱр кӧдірче, я, ӱр кӧдірчем. Тадар тілін ӱр кӧдірчем. Махтанчам, я, махтанчам. Тадар тіліне махтанчам. Тадар чонның, а ниме дір тадар тілі? Ол чонның, ол же мин аны сағын даа полбаам. Ол же чонның муңарлап чоохтанған, тӧлдең тӧлге читірілген хайдағ даа чозах культура, я. Мин анаң тузаланчам. И мин кӧзітчем, кӧріңер, мин итчем аны хакас тілі, пӱӱн аны иди адапчабыс, я. Анаң пасчам ол кибелістіг медиароманны. Мин анзынаң тузаланчам. А ноға мин анаң махтанмасым, я. Минің хайдағ даа кибір пар. Минің хайдағ даа илбек анда чозахтар пар. Ол тіл кізінің сағызы, я. Хайди ол пілдірілче тадар тілінің омазы, тадар чонның омазы, я. И кибелістіг роман ол иң пӧзік кізінің сағыс сині. Анаң артых син чоғыл. Ноға пазох ол чоғыл, пазох пасха сурығ, я. Но андағ чылғыдаң, андағ хылыныстаң мин пасчам. И хаҷан тадар чоны кір сыхса пасха тіллерзер, ол ниме теен, ол уже чонның чозағы чоғыл, энергиязы чоғыл, ну, кӧлек полыбызарға хаҷан даа орай нимес. Ол орай нимес кӧлек поларға. Че сірернең хада полған Сибдей Том.